Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Сэргэх сэрэдэ күн эйгэ доруобуйаны аллахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Өрөспүүбүлүкэбит олохтоммута сүүс сылын көрсө Саха сирин олохтоохторугар чахчы доруобуйа хараама буолбут Национальнай медицина киинэ быйыл 30 сыллаах кэрчик кэмин бэлиэтээтэ. Сахабыт сирин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев сүҥкэн кылаатынан кини өтө көрүүтүнэн олус үрдүк таһым, оҥкул, урутаан сайдар тосхоллор ууруллубуттарыгар сүгүрүйэн Республикабыт Ил Дархана Национальнай медицина киинигэр Михаил Ефимович аатын иҥэрдэ. Национальнай медицина киинин иһигэр бу сыллар устата үгүс элбэх тыын суолталаах органнарга сүрэххэ, быарга, бүөргэ, маны сэргэ трансплантацияҕа уонна имплантологияҕа, онтон да атын уустуктан уустук операциялары тыктабыллаах быраастарбыт оҥорон кэллилэр. Онтон күн бүгүн Национальнай медицина киинигэр геномнай медицина, биомедицина, цифровой технологиялар балысханнык сайдаллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн ситиһиилэр, эмтээһиҥҥэ уонна диагностикаҕа саҥа ньымалар, пациент сыалын чэпчэтэр сонун киириилэр. Эйгэ доруобуйа таһаарыытыгар Национальнай медицина киинин бары салааларын салайааччылара, быраастар Ыалдьыттыахтара, өрүү буоларын курдук, ылыннарыылаах үтүө сүбэлэрин биэриэхтэрэ. Биһиги чаастан ордук кэм устата аһаҕас эпиргэ үлэлиэхпит. Студиям нөмерин санатабын. 8 914 279 22 62 нөмергэ суруйан кэлэҥҥит кытыаххытын сөп. Онтон биэриибит сүрүн ис хоһоонугар киириэх иннинэ миэхэ олус үчүгэй интэриэһинэй мелодиттардаахпын. Бу анал байыаннай операцияҕа күн бүгүн биһиэхэ көмөлөһө сылдьар ытык дьоммут кэлэн олороллор. Олору кытта кэпсэтиэхпит. Биһигинин бииргэ буолуҥ. Ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Светлана Владимировна Диодорова Лаврентьева, саллаат ийэтэ, бу биир кэлим координациялыыр киин чилиэнэ буолар. Үтүөкүннэн. Марфа Прокопьевна Федорова, үрдүк категориялаах невролог-быраас, Российская Федерация Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүөкүннэн. Уонна Петр Федорович Макаров, Сэбилэниилээх күүстэр ис дьыала министерствотын бэтэрээнэ, бойобуой дьайыылар кыттыылааҕа, ырыаһыт, хоһоонньут, алгысчыт. Үтүөкүннэн. Дьэ кэпсэтибитэ киириэххэ, Светлана Владимировна ииттэн саҕалыахха. Күн бүгүн оттон бу көмө, норуот күүһэ, көмөл күүһэ диэн этиллибэт, дэлэҕэ даҕаны. Күн бүгүн ханнык гуманитарнай көмө бу чолан госпитальга ытар уолаттарбытыгар бараары сылдьар буллаа дии. Бу туһунан баһаалыста биһиэхэ дьэ сиһилии сырдат эрэ. Үтүө күннэн Саха сирин олохтоохторо мин бүгүн эһиэхэҕэ барыгытыгар махтанаары таҕыстым. Бу буола турар спец анал дьайыыга эмсэҕэлээбит уолаттарга, госпитальга сытар уолаттарга туттус бэйэм бу маннык оҕом эмсэҕэлээн хаалан бу маннык түгэҥҥэ тиийэн хааллахпыт дии. Онуоха аан бастаан бу Эмсэҕэлээн кэлбит киһи бэйэтин дойдутун аһын, этин, балыгын сиэн баҕарар эбит, күһүгэр күүс эбиниэн баҕарар эбит кинилэр хорохторо хатаан ыстаабат да буоллаллар, һыллаан ылаллар. Ол ону көрөн бараммын бу Москваҕа сылдьан аан бастаан тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар эрийбитим. Бука диэн баһаалыста биһиги уолаттарбытыгар фаршта ыытын эрэ диэн. Үлэ чааһа түмүктэнэн эрэр этэ. Кинилэр хомоҕолоһо түһэн түмсэ охсоннор, бэйэлэрэ бараннар крестьянскай рыноктан атлаһа охсоннор, хассар да биһиэхэ ыыппыттара. Иннигинэн ол онтон хаҕаламмыта. Аан бастаан бу уолаттар аһыахтарын баҕараллар эбит диэн. Биллэн турар, ханнык баҕарар госпиталь үчүгэйдик аһатар. Хааһынан даас баар. Ол гынан баран онно биһи дойдуларын астара суох буоллаҕа дии. Төрүт астара суох. Онтон правительство арыйбытым. Бу маннык-маннык наада диэн. Тута ыыппыттара. Ону биһиэхэ ити бары истэ-билэ сылдьаҕыт бу саха волонтер поспредство иһинэн Москваҕа тэриллэннэр үлэ бөҕө. Биир дойдулаахтарбыт биир-биир кэлэннэр көмөлөһөн иһэллэр. Бу Светлана биһи манныгынан көмөлөһүөхпүт дэ маннык эбээ, эһээ, үлэһит киһи ийэ-аҕа уонна өссө ону ааһан студеннарбыт мантан үөрэнэ сылдьар студеннарбыт наһаа элбэх көмөҕө бааллар. Ону итинник бастаан чэ баһыылкалар хомуйуу хаҕаламмыта дии мин мин эрэ буолуо да бары күппэтэхпит. Итинник дьон элбэх киһи бу бэйэтин обратнай көмөтүн ыытыа диэн. Ону холобура улуустартан биирдилээн дьоннор наһаа элбэх киһи кэлэн көмөлөһөннөр биһи бүтэһигэр соһуйан хаалбыппыт. Онтон. Хороҕор бу соцситимнэргэ даҕаны бэйэбиттэн да ыйыталар туо атта элбэх малы илдьэҕитий диэн да. Тоҕо инник гынаҕытый диэн. Онтон маны өйдүөх тустааххыт. Биирдии холобура эчэйбит уол алталыы-сэттэлии ыйытар балыыһаҕа. Кини оҕотох эрэ буолбатах. Кинини кытта тэҥҥэ палаатаҕа атын уолаттар эмиэ бааллар. Биһи бэйэбит эрэ ол хаха эрэ халлаатыгар иппэппит. Холобура, ылан көрдөххө бу эчэйбит бэйэн омугун, бэйэн хахан уолаһыттарын таһынан иннэ нуучча оҕолоро атын омуктар эмиэ бааллар. Көрөн баран ытыахтара да, барыларыгар илдьэбит. Аны холобура ити илдьибит улахан малбыт-халбыт Ростовунан барда, Санкт-Петербургунан барда. Инник үллэһиллэн-үллэһиллэн билигин холобура бу Владивостокка ыытаары бэлэмнии сылдьабыт. Санкт-Петербурга эмиэ кистээн төхтүрүйэн бу хаҥа дьыл иннинэ хайаан да ыытыахпытын наада. Отон биһи манна тылга хаалбыт дьоннор диэбитти. Уолаттарбытыгар хаатар итинник күүс-көмө буоламмыт. Кинилэр санааларын көтөҕөн, итинник үлэлээтэхпитинэ, хамсаатахпытына, өйөбүл буоллахпытына улахан тирэх буолуо этибит. Оннук. Онто ити волонтердар уопсайынан баҕа өттүнэн ити көмө оҥорон баҕарааччылар ханна тиийэн, эрийэн, билсэн хайыахтарын Ото сөбүй? волонтердар бу Ажники 10 манна биһиэхэ олох опыттаах волонтердар бааллар дии. Оннук, аха. Кинилэргэ тиийэн билсэллэр, онтон ити соҕуруу куораттарга биһи күн бүгүн Самара куоракка волонтер көрдүүбүт. Итиннэ военный госпиталь баар, иннэ уолаттар бааллар. Онтон Москва өттүгэр поспредства тиийэллэр, уонна атын да куораттарга бэйэлэрэ поспредства тиийэннэр били норуот сомоҕолоһор кэмэ кэлбит эбит. Инньэ гынан бэйэлэрэ олох тиийэн кэлэллэр. Биһи туох наадалаахпытый, биһи тугу эрэ гыныахпытын сөп диэн. Бу холобура госпитальный набор диэннэри оҥоробут дии. Бу манна барыта норуот хаччыта хомуллан атылаһабыт, бэлэм оҥоробут. Бу уол холобура госпитальга киирдэ да ис таҥаһыттан хаҕалаан туттар малар хала таапачка тоһотторо барыта баар буоларын курдуккуна. Оннугу тиксэртиибит. Онтон кыаллар барытын тэҥҥэ сүүрэн, ылсан үлэлии дьабыт. Уонна бүгүн биһиэхэ бу студиябытыгар ыалдьыттыылар оллор 1972 сыллаах көмүс выпустар диэн ааттанар Саха сирин 72 сыллаах оскуолатын бүтэрбит выпускниктарын түмсүүтэ, түмсүүтүн актыбыыстара. Марфа Прокопьевна, эн бэйэн онтон быраас быһыытынан эмиэ бу төрүт ас доруобуйаҕа оттон суолтатын эмиэ бэркэ диэн өйдүүр буоллаҕын дии. Уонна баһаалыста бу хайдах хаһан түмсэн, туохтан саҕалаан көмө оҥорон барбыккытын кэпсээрэ биһиэхэ. Төрдө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр. Биһи билиһиннэрэ таарыйаттахпытына бүкүдьүк быһаас хөбөлөһөммүт бу хитиминэн, социальнай хитиминэн билсэн хороҕун-хороҕун биллэрии ыытаммыт бу 1972 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит оҕолор бу биэс сыллаах 50 золотой выпуск диэн ааттааммыт биһиги түмсүү тэрийбиппит. Ол тэрийэммит ото, конечно, барыта көрсүһүү, билсиһии, үөрүү-көтүү диэн буолбатах. Биһиги үлэлэр ыытар үлэбит үрдээҕин элбэх, билигин ол кырдьык улахан түмсүү курдук буоллубут, биэс үстэн тахса киһи членнээхпит, өссө да элбиэхпит дии саныыбыт. Ону ол биһиги туох диэн, самый главное оттон бэйэ-бэйэбитин сааһыран эрэр дьоллохпут дии. Онон өйөнсөн билсэ таарыйа баллаана бу билигин бу кырдьаҕастар диэн бааллар, кырдьаҕастар дьиэлэрэ диэн. Онно бу олох араас охсуутуттан кэлэннэр манна кырдьаҕастарын ыытар дьон мустубуттара кэлэн онно быыстапка тэрийэн, көрсүһүү тэрийэн, концерт ыытан оннук кэһии оҕото аҕалабыт. Оннук ыытабыт уонна комсомол күнүгэр анааммыт, Өктөөп күнүгэр анааммыт, бу патриотическай хабааннаах биэчэрдэри ыыталаабыппыт куорат олохтоохторугар анааммыт. Уонна бу бу анал байыаннай эпэрээссийэ аҕаламмытыгар бары бу үс сүүсчэкэ киһи ааҕас халлааныгар мустаммыт улахан алгыс ыыппыппыт. Оҕолорбут этэҥҥэ кэлиннэр диэн. Оннук. Онтон буллаан ити ырыттахпытына бу хаһыат аахтыбыт, киин куорат хаһыаты. Онно бу Кычкина, Наталья Кычкина үрдээх долгутуулаах киһи үрэҕэр өйүгэр анаатыгар тиийэр ыстатыйа суруйбут этэ. Ону ааҕан бараммыт бу эмиэ түмсэммит, үбэлэһэммит, биһиги бу даҕаны бу маннык туох көмөттөн туора туруохтаахпыт. Потому что биһиги биэссиэннэрбит курдук оҕолор сылдьаллар. Толо хүрбэччэлээх уон аҕыстаах хүрбэттэн таххан эрэр оҕолор. Онно бу биһиги аһынан үөлэн араһа кыайан кыттыахпыт суоҕунан бу кыра хаччы курдук көмө хомуйаммыт бу көмө оҥоруоххайыҥ диэн. Анаан бу специально бу туохтаан доруобуйалара эмсэҕэлээн кэлэн бу Санкт-Петербург, Ростов-на-Дону, Москва куораттарынан эмтэнэ сытар оҕолорбут түргэнник үтүөрэн дойдуларыгар этэҥҥэ кэлэллэригэр кыра да буоллар көмөлөспүт киһи дии санаммыт. Ону барайа өтүлэр. Барайа өтүлэр. Онон наһаа бу бэйэбит түмсүүбүт чилиэттэригэр кыргыттарбытыгар, уолаттарбытыгар улахан бу улахан экрантан олороммут махталбытын тиэрдэбит тэрийэр дьоннор. Олус үчүгэй, махтанабын. Петр Федорович, дьэ бу Петр Макарович бырыстыкын бэйэн бу кэпсээн аһабытын дии баарын тибилэмни хартахпытына бэйэн эмэ байына дьайы кыттылаҕа биккин ис дьыала министерствотын бэтэрээнэ буолаҕын хайдах көмө оҥоһуллуохтааҕый эн тус бэйэн санааҕар? Оттон мин бу сүрдээх ыарыылаахтык ылынным диэхпин баҕарабын. Ити Муся этэн аһарбытын курдук биһиги бу 1972 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит оҕолор мустаммыт ити билигин бэйэбит түмсүү курдук буоламмыт үлэлии-хамсыы диэххэ баай дуу сылдьабыт. Уонна оттон мин холобура тус бэйэм 1972 сыллаахха Георгий Прокопович Башаринан аатынан ааттаах Сылан орто оскуолатын бүтэрэммин бу Кыһыл көмүс 72 сыллааҕы выпуск диэҥҥэ бу киирэммин онно кыттыһан ыдьабын. Бу Светлана Владимировна олус хорсун дьахтар эбит диэммин мин бу эр киһи буолан тураммын ханыһыдьабын. Ханаҕа кэллим, элбэх дьоннор доҕотторум атастарым даҕаны бу киниэхэ сүгүрүйэллэр. Оннуттан мин ол бэйэм сэбиэскэй кэмҥэ байыаннай эбээһинэстээх буоламмын, хас даҕаны итинник дьайыыларга бараммын кыттыспыт буруйдаахпын диирим дуу. Ол иһин билэбин. Оннуттан балтараа сыл кэриҥэ оччотооҕу оборона министерствотын киин госпиталыгар наһыылканан көтөҕүллэн кэлэн бараммын балтараа сыл буолан баран икки баттыктаах таххан кэлбит киһибин. Ол онно сытар кэмнэрбэр Афганистаҥҥа сылдьыбытым диэбитим дии. Туох, ол эрэ буолбатах. Элбэх этэ. Ону билигин хороҕо кэпсэммэт. Инньэ гынаммын госпиталга туох быһыы-майгы хайдах эмсэҕэлээбит дьоннор бу кэлэр-барар онно көрөр-истэр маҥан халааттаах анньалларга хайдах сыһыан үөскээн ааһарын эппинэн-хааммынан бу эт кулгаахпынан харахпынан көрбүт буолан тураммын бу биһиги дьахталларбыт бу Светлана Владимировна ол салайыытынан көрүүтүнэн истинтэн күүрэ сылдьаллара олох хорсун быһыы. Ханнык да сөйөр дьоннордооҕор диэхпин хороҕор баҕарабын. Итиннэ хороҕор ыксыы сытар араас эмсэгэлээбит ыччаттар дьиэлэригэр-уоттарыгар тугас дьонноро кинилэр итинник балаһыанньаҕа киирэн сыттахтарына барыта үөрүү-көтүү буолбатах ыарахан балаһыанньа үөскүүр быһылаах. Онно оннук түгэҥҥэ киирэ сылдьаннар бу кыһалла-мүһэллэ, сүүрэ-көтө хайыһарыттахтарына хаҕыс баҕайы тыллары иһитиннэрэн кээһэллэрэ олох ыарахаттардаах буоларын мин билэбин. Оччоно бэйэ-бэйэбитигэр харыстабыллаах сыһыаннаах Онон бэйэ-бэйэбитигэр харыстабыллаахтык сыһыаннаһан эһиги бу Светлана Владимировна онно бииргэ сылдьар дьоҥҥутунаан оҕолоргутугар сорохторгут баҕар сиэттэргэ кэриэтэ дьоннорго буолуо. Хайда эрэ сымнаһыр соҕустук ону барытын уйан сырыттаххытына биһиги түмүстэхпитинэ тугу барытын кыайыахпыт диэн тымыллар былыргаттан биһиэхэ оннук баар. Наһаа үчүгэй биир дыл домохтоохпут көмүөл күүһэ норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн. Оннук курдук, ол иһин бу мин бу түгэҥҥэ бу махтанаммын, бу Светлана Владимировна нөҥүө саха дьахталларыгар барыларыгар сүгүрүйэн. Бу биһиги 1972 сыллааҕы выпустар ааттарыттан уонна бу бэйэм санаабын, тылбын-өспүн алгыс тиэрдэн этитиилээх харысхал диэн санаан туран бары бу 72 сыллаах көмүс выпустар ааттарыттан бу телевизорынан көрөөччүлэр көрөн олордохторуна бу кыыспытыгар Харысхал күрүөтүн хаһаатын бөҕөргөтө, өйүн-санаатын чиҥэтэ уонна кинини тулалыыр дьонноро, оҕолоро, уруулара, доҕотторо, атастара, аймах-билэ дьонноро эмиэ бу харысхал нөҥүө көмүскэллээх, харысхаллаах үөһээттэн айдарыылара сайда, кэҥии, кытаата турдун дии санааттан кэтэрдэрбин көҥүллэ. Махтал. Дьэ уоннаттан бу харысхалгын олоҕолоргор госпиталга тиийэр кэмнэргэр оннуттан маннык эмиэ көрсүһүүлэр им буолар түгэннэригэр кэтэһэрит. Бу Былыр-былыргаттан сахалар бары билэбит, бу туох бэлиэ буоларын. Онон эһи бу дьыалаҕыт таһаарыылааҕа, наадалааҕа тугунан даҕаны мөккүһүллүбэт. Онон биһи эһиэхэ Петр Федорович, аха, олус үчүгэй махтанабыт эйиэхэ бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ сырдаппыккар, алгыс, алгыс тылларгын тиэрдибиккэр. Уонна билигин тохтобулга барбыт чугаһаата Светлана Владимировнаҕа бу көмө харчыны туттаран кэбиһиэххэйин. Барбыт аатыттан биһиги көмүс, кыһыл көмүс выпустар ааттартан уонна бу онон хэрэйдээн бу кырдьык республикаҕа баар бары ийэлэр Сэргэх сэрдэ күн эйгэ доруобуйаҕын алах таһарты салҕанар. Студиям нөмерин санатабын 8914 279 сүрбэкки 62 бу нөмергэ эһиги суруйан кэлэҥҥит биһиэхэ кыттыһыаххытын сөп. Салгыы барабыт ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Бүгүн биһиэхэ национальнай медицина киинин бары киинин салайааччылара, быраастар ыалдьытты кэллилэр. Станислав Николаевич Жирков, Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинин генеральнай директора, үрдүк категориялаах хирург быраас, медицина тэрийээччитэ, Российская Федерация доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүөкүннэн. Үтүөкүннэн. Күндүл Иванович Иванов, Сүрэх-тымыр өрөспүүбүлүкэтээҕи киинин директора, медицина наукатын доктора, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа. Үтүөкүннэн. Алквиад Валентинович Булатов, клиническэй киин директора, үрдүк категориялаах анестезиолог-реаниматолог быраас, медицина наукатын кандидата, доруобуйа харыстабылын сүрүн анестезиолог-реаниматолог бырааһа, Российская Федерация Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүө Татьяна Юрьевна Павлова, перинатальнай киин директора, медицина наукатын кандидата, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа. Үтүө Иннокентий Иннокентьевич Степанов, консультациялыыр, диагностикалыыр киин дириэктэрэ, Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүө күнүн. Үтүө күн. Людмила Алексеевна Николаева, ыалдьыттыыр педиатрия киинин дириэктэрэ, медицина наукатын кандидата, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа. Үтүө күнүн. Уонна Оксана Панкратьевна Корякина, Национальнай медицина киинин бу бюджеты таһынан консультациялыыр отделын сэбиэдиссэйэ буолар, Российская Федерация Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүө күнүн. Дьэ, кэпсэтибитэр кириэхэйиҥ бу сэтинньи 10-11 күннэригэр олус үрдүк таһымнаахтык үбүлүөйнэй күннэргит буолан аастылар. Үгүс элбэх көрсүһүүлэр буоллар. Хана тастаһыыта профессордар эҥ кэлэн бардылар дии. Дьэ, ситиһиилэр оту сыл устата ситиһиллибит улахан ситиһиилэр уонна национальнай медицина киинэ бу кини сарсыҥҥытын хайдах көрөрүн туһунан баһалыста биһиэхэ билиһиннэр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Онтон бу этиллибитин курдук биһиги быйыл 30 сыллаах үбүлүөйбүтүн бэлиэтээтибит. Оттон 30 сыл иһигэр биһиги национальнай медицинскэй кииммит бу нэһилиэнньэҕэ уонна доруобуйа харыстабылыгар киллэриитэ уонна кини оруола олус суолталаах буолар. Тоҕо диэтэххинэ бу олус ыарахан кэмнэргэ бу биһиги центрбыт 92 сыллаахха киирэн бу Саха Республикатыгар эрэ буолбакка, Дальнай Востокка, Россияҕа хаҥа таһымнаах медицина өҥөтө оҥоһуллан саҕаламмыта. Манна биһиги быраастарбыт саҥа технологияны баһылааннар, манна эмиэ саҥа сүүрээннэр, саҥа киллэриилэр буоланнар оттон бу 30 сылы быһа ситиһиибит олус улахан. Манна оттон биһиги өссө Манна санаан ааһым этэ биһиги университеппытын. Биһиги бу университеппыт, сүрүн кафедрабыт, оннуттан бу биһиги медицинскэй институппут манна эмиэ оруола олус улахан. Бу биһиги быраастарбытын специалистары бэлэмнииргэ, оннуттан бүгүҥҥэ дылы биһиги оттон бу наука чааһыгар биһиги университеппыт биһиэхэ бу куруук иннибитигэр, инники көлүөнэҕэ тахсарбытыгар эмиэ улахан гарант буолар диэхпин баҕарабын. Онтон бу 30 сыл иһигэр биһиги бу туох баар аан дойдуга оҥоһуллар эпэрээссийэлэри оҥорон бу үрдүк таһымҥа тахсан олоробут. Манна оттон этэргэ дылы бу 18 сыллаахха сүрэҕи пересадкалаан, 2002 сылтан органнары пересадкалаан, оннуттан араас таһымнаах улахан бу эмиэ аан дойдуга биллэр-көстөр бэйэбит эмиэ быраастардаахпыт, хирургтардаахпыт. Онтон этиэм этэ бу 30 сыл иһигэр оҥоһуллубут эпэрээссийэлэр эмиэ оттон бэйэлэрэ кэнники сайдыыга олус улахан эмиэ өҥөлөөхтөр. Манна биһиги бу кэлэр кэмҥэ биомедицинскэй клеточнай технологиялар баһылыктаах. Бу манна генетика, манна биобанк ити боппуруостарын бу кэлэр кэмҥэ биһиги бу сайдыыбыт бу хайысхаҕа олус улахан болҕомтолоох буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ, хас биирдии ыарыы, хас биирдии киһи бэйэтэ геномугар тиһиллэ сылдьар. Биһи бу манна эрдэттэн сэрэтии үлэтин ыытыахтаахпыт. Бу манна бу биһиги нэһилиэнньэбитин, дьоммутун, сэргэбитин эмиэ оттон эмиэ бу дьиҥинэн доруобуйа харыстабыла медицинскэй да киин буоллун киһи ыарыйдаҕына эрэ бу эмтииргэ өҥөнү оҥорооһуҥҥа эрэ холбоһор буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына биһиги эрдэттэн сэрэтии үлэтин ыытыахтаахпыт. Бу манна именно бу генетиканы сайыннаран, биобанканы сайыннаран биһиги бу демографиябыт доруобай көлүөнэ, доруобай ыччаттаах киһи эрэ инникилээх буолар диэн эмиэ бу биһиги главабыт туруорбут уурааҕынан, политикатынан бу уураах иһинэн үлэлиибит. Онон оттон бу кэлэр кэмҥэ биһиги бу именно биоклеточнай медицинскэй технологиялар уонна генетика сайдыыта буолуоҕа. Манна бу эмтээһини именно персонализированная медицина диэн баар буолуохтаах. Бу эми тому даже талан бу киһиэхэ сөп түбэһэр дуу, бу киһиэхэ бу ыарыһахха бу ыарыыга сөп түбэспэт дуу диэн итини эмиэ бу генетика сайдыыта ити вопростарга эмиэ элбэх эппиэти биэриэхтээх. Итиннэ улахан үлэ барыаҕа. Оннуттан биһиги быйыл хаамай үрдүк ситиһиибит диэн хаҥа сүрэх тымыр киинин арыйдыбыт. Бу манна эмиэ биһиги хаҥа оборудованиебыт үлэҕэ киирэн бу национальный медицинскэй кииҥҥэ бу олус биһиги сайдыыбытыгар билигин улахан сүрүн оруолу оонньуоҕа диэн олус эрэнэбит. Манна специалистарбыт эмиэ үөрэнэн, оннуттан бу күннэргэ биһиги специалистарбыт эмиэ международнай командировкаттан кэллилэр, Южнай Кореяттан. Манна бу улахан таһымнаах клиникаларга баран үөрэнэн, опыт атастаһан, оннуттан саҥа киллэриилэр эмиэ бу күннэргэ киллэриэхпит диэн эмиэ эрэллээхпит. Оннуттан өссө бу инникигэ саамай биһиги бу диагностическай ресурсабытын туһанаммыт именно хирургическай уонна терапевтическай агрессияны аҕыйатыахтаахпыт. Бу именно диагностическай мощностьпыт төһөннөн үчүгэйдик диагноһы туруоран, бу оборудованиены туһанан биһиги уже целенаправленно киирэн бу улахан объему били үчүгэйдик эрдэттэн бэлэмнээһин өҥөтүн улаханнык оҥоруохпут. Онно үчүгэйдик бэлэмнэнэн киирэн, кыра быһыыннан киирэн эмиэ улахан эпэрээссийэлэр оҥорорго ити бу диагностическая мощностьпыт итиннэ улахан оруол эмиэ ууруллуоҕа бу кэлэр кэмҥэ. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин Национальнай медицина киинин телемедицинскай кииниттэн видеота көрөн аһарабын. Сүрэх тымыр ыарыһахтарга ону таһынан буллаҕына статистическай данные види гынабыт. Бу картанан холобура да бу республикабыт оройуоннара биһи курируйдуур оройуоммут 22 район сөп. Онтон буллаҕына 13 район арктическай. Олору кытта күн ахсын онлайн обход оҥоробут. Бүгүҥҥү күҥҥэ диэри 1800 телемедицинскай консультация оҥордубут. Онтон 900 экстреннай уонна 600-тэн тахха киһи госпитализацияламмыта биһи центрбыт нөҥүө. Ону таһынан бу кардиососудистай центрга эмтэммит пациеннары биһи мониторинг оҥоробут эмиэ күн ахсын. Выпискаламмыт дьоннор тахсаннар сразу быраастарыгар тиийиэхтээхтэр, бэйэлэрин поликлиникаларыгар ол ону мониторингнаабыт сөп. Биһи бу кардиососудистай центр сыала-соруга буллаҕына именно бу сүрэх тымыр ыарыытын кыччатарга барар буллаа дии. Онно бу интерактивная карта видео гынабыт. Холобура бу кыһылынан мөлтөх көрдөрүүлээх оройуоннар бу буллаҕына Холобур, бу Алдан 30 107 киһитигэр бу тыһыынча нэһилиэнньэҕэ 312 киһи сүрэх ыарыылаахтар. Онтон бу инфаркт миокарда, нестабильная стенокардия, инсульт көстөн турар дии. Холобура, бу оройуоннарга биһи үрдүк болҕомтобутун уурабыт, постоянно мониторинг оҥоробут. Биир сүрүн аныгы саҥалыы технологиянан бу теле-ЭКГ буолар сөп. Теле-ЭКГ оройуонтан ыыталлар бу пациеннары. Манна ону быраастар функциональнай диагностика быраастара ааҕаллар. Облачная поликлиника нөҥүө холобура биһи заявка ылабыт телемедицинскэй консультацияҕа. Бу ЭКГ ыыталлар, ону расшифровкалыыллар, онно эппиэтин сразу кинилэргэ ыытан иһэллэр. Телемедицинскэй консультацияны бу Саха Республикаттан бары ыыталлар холобура да районнар кардиологическай профильга, сүрэх ыарыһахтарга, ону таһынан неврологическай. Биһиэхэ холобура манна планово киирэр, Улаата ыксала оһох холобура биһи до трех дней эппиэттиэхпитин сөп да. Экстренная буллаҕына в течение трех часов түргэнник эппиэттиэхтээхпит. Экстренная буллаҕына бу инфаркт миокарда, ону таһынан инсульлар үксүгэр буолаллар да. Ону телемедицинскэй консультация кэлэр, биһи бырааска ыытабыт, ону көрөн бараннар холобура госпитализация ыарыһах транспортабельнай буллаҕына сразу госпитализацияланаллар манна. Дьэ, бу инфаркт, инсульт курдук улахан охсуулаах социальнай суолталаах ыарыылары эмтиир сүрэх тымыр республикатааҕы киинин туһунан ити телемедицина туһунан киинин туһунан сюжет көрөн хардыбыт. Салгыы Станислав Николаевич. Оттон бу бүгүҥҥү эфиргэ биһиги бу национальный медицинскэй киин сүрүн салайааччыларын кытта кэллибит. Онон хас биирдии салайааччы бэйэтин үлэтин кыратык сырдатыаҕа. Оннук. Билигин сюжетка кэпсээн аһарбычча сүрэх тымыр республикатааҕы киинигэр тиийэбит диэххэ. Күндүл Иванович Иванов биһиэхэ ыалдьыттыыр. Күндүл Иванович, дьэ бу сыл аҥаара иһигэр төһө пациент киин нөҥүө ааста? Хайдаҕый? Үтүө күнү күндү телевизорынан көрөөччүлэр. Биһиги сүрэх тымыр эмтиир киин, биһиги бу национальный медицинскэй кииммит 30 сыллаах юбилейгэр арыллыбыппытыттан олус астынан, үөрэн уонна киэн туттан олоробут. Ол курдук ити биһиги кииммит национальный медицинскэй киини кэҥэтэн үлэтин элбэтэн диэххэ уонна показателлэрбит эмиэ тупсан эрэллэрин биһи көрөбүт. Биһи национальный медицинскэй кииммит үлэтин түмүгүнэн ол курдук ыйыппыт боппуруоска эттэххэ, биһиги бу күн бүгүн сыл аҥарыгар икки аҥар тыһыынча киһини эмтээн таһаардыбыт. Ол иһигэр тыһыынчаттан тахса операция оҥордубут. Ол аата хас биирдии иккис киһи, биһиэхэ эмтэммит киһи, нууччалыы эттэххэ каждый второй, современный сүрэх уонна тымыр төбөҕө мэйиигэ эпэрээссийэни баран доруобуйаларын тупсаран выпискаларын таҕыстылар. Ити биһиги сүрүн сорукпут эмиэ итинник операцияны кытта сибээстээх. Станислав Николаевич эппитин курдук современный малоинвазивный улаата киһини улаханнык сэймэктээбэккэ кыра разреһынан киирэн эмтээһин билигин сайдан турар, ону киллэрэ сатыыбыт. А так уопсай глобальнай диэн эттэххэ, бу 11 ый түмүгүнэн биһиги үлэбит түмүгэр национальный медицинскэй киин иһигэр кардиососудистый киин арыллан, бу Саха Республикатын нэһилиэнньэ ыарыһах сүрэх тымыр ыарыытыттан өлүүтэ 10% кыччаан турар. Ол аата былырыыҥҥа дылы биһиги 100 тыһыынча киһиэхэ 391 киһини сүтэрбит буоллахпытына, бу 11 ый түмүгүнэн биһиэхэ билигин 354. Ити разницата улаханнык статистикаҕа көрдөххө уонна суолтата олус улахан. Ол биһиги спасенной жизни диэни ааҕабыт медицинскэй үлэһиттэр. Ол биһиги быйыл достаточно 10 бырыһыанынан элбэх киһини быыһаатыбыт диэххэ сөп. Өссө үөрдэрэ диэн баар бу 11 ый түмүгүнэн үлэлии сылдьар киһи трудоспособного возраста эдэр сааһыгар сылдьар киһи өлүүтэ 14% түстэ. Олус улахан сыппаралар дьиэжигинэн. Улахан сыппаралар да итинэн биһиги олус киэн туттабыт уонна ити сыппараларбытын показательдарбытын өссө тупсаран тупсаран закрепи гынан эһиилги үлэлиирбитигэр биһиэхэ улахан туох эппиэтинэс уонна санаабытын көтөҕөр буоллаачы биллэн. Буоллаачы. Сөп махтанабыт. Онда те сүрэх тымыр киниэр көрдөрүнэн бараннар кинилэр салгыы эмиэ кэтэбилгэ сылдьаллар эбитчи. Бил ити кэтэбилгэ барааһын олох обязательный, потому что биһиги целай уопсанан здравоохранение доруобуйа харыстабылын систематыгар ити диспансеризация уонна кэтээн көрөөһүн дириҥник киирэн турар. Ону билигин биһиги ити саҥа технологиянан сайыннаран телемедицина көмөтүнэн технологияларынан кэтэбилитэ. Да, уонна билигин эһилгэттэн стационартан тахсар киһи бу медицинская информационная система көмө система көмөтүнэн терапевт уонна кардиолог бырааска миэстэтигэр ханнык баар улууска, ханнык баар куоракка приемҥа киирэр бириэмэтэ чааһа суруллан кэлиэхтээх. Ол оннук биһиги ону эмиэ хонтуруоллубут итиэннэ биһиги икки ыйга босхо эпэрээссийэлэммит дьоҥҥо эм ыытан биэрэн ыытабыт. Ол эмтэри биһиги ырыһахтарбыт икки сыл тухары иһиэхтээхтэр. Ону биһиги ирдиибит уонна ситиһэ сатыыбыт. Үчүгэй. Клиническэй киин дьэ биһиэхэ бу ханнык түгэҥҥэ көмөҕө кэлэрий? Биһиэхэ сэһэргиэҕэ Алкият Валентинович Булатов үтүөкүннэн. Алкият Валентинович, дьэ бу эһиги салайар кииҥҥит ханнык хайысхаларга болҕомто ууран сайдарый, уонна ханнык түгэҥҥэ бу пациеннарга көмөҕө кэлэрий? Баһалыста. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Клиническэй киин туһунан кэпсиир буоллахха, то биһи национальный кииммит хас да киинтэн турар. Ол биирдэстэрэ буолар. Биһиги улахан дьоннор эмтиибит. Онно основной икки халаа буолла. Холобур, хирургия халаата уонна терапевтическай халаа диэн маннык условно араарыахха сөп холобур. Биһиэхэ хас да отделение бар хирургическай ис-үс хирургията, урология, нейрохирургия, тымыр хирургията эмиэ баар. Уонна терапия халаатынан эттэххэ, гематология диэн бар. Республика холобур отделение. Онно үрдээх ыарахан ыарыһахтар киирэн эмтэнэн ааһаллар биһиэхэ ити хаан онкология тэҥ буолбут ыарыһахтар. Уонна терапия диэн отделениелаахпыт диагностическай уонна уопсайынан быр трансплантациятыгар ыарыһахтары бэлэмниибит. Нефрология отделениета бар. Онно бүөрдэринэн ыдьар ыарыһахтар киирэллэр. Уонна эмиэ ити трансплантация бүөр көһөрөөһүнүгэр эмиэ бэлэмниибит ол отделение. Так, уонна быйыл неврология уонна нейрогенетика диэн отделение арыллыбыта. Арыйбыппыт. Онно эмиэ ити биотехнологиялары генетиканы туһанан эмиэ эмтииргэ туһаннаахпыт. Так, уонна сыл аайы биһиэхэ алтаҥар тыһыынча киһи алтаҥар тыһыынчаттан тахса киһи киирэн ааһар түөрт тыһыынчаттан тахса эпэрээһэ оҥоһуллар Станислав Николаевич эппитин курдук 2001 сылтан орган көһөрөөһүнүн хаалаабыппыт так уонна 2010 сыллаах эмиэ биһиги тырбытыгар кииммитигэр сүрэх пересадката буолбута Быар киэн 2013 сыллаахтан оҥоробут. Кылгастык эттэххэ итинник буолар. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит студиям нөмерин санатабын. 8 914 279 сүрбэк 62 ыйытыларгытын ыытан кыттыһыахтан сөп. Быһа эпиир бириэмэтэ көҥүллэринэн хоруйдуохпут. Билигин салгыы биһиэхэ бу Национальнай медицина киинин бары салааларын, бары кииннэрин салайааччылара быраастар кэлэн олороллор. Онон биһигинин билгэ болуҥ. Тохтобул кэнтэ халгыппыт. Эйгэ доруобуйаҕын ылахтаһата салҕанар. Биһиги салгыы перинатальнай киин бу ийэ булааччыларга уонна кырачааннарга медицина көмөтүн саамай үрдүк таһымын түһүмэҕин түһүмэҕэр тиийэн кэллибит. Татьяна Юрьевна Павлова биһиэхэ ыалдьыттыыр. Татьяна Юрьевна дьэ биһиэхэ баһалыста бу чуолан ийэ буолаары сылдьааччыларга ити кырачааннары эмиэ көрөҕүт истэҕит дии кэмин иннинэ эрдэ төрөөбүт оҕолору ити туһунан баһалыста биһиэхэ бу киин үлэтин туһунан Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Биһиги перинатальнай кииммит бу республикаҕа служба родоспоможения диэн службаҕа саамай үрдүк үһүс түһүмэх буолар. Үрдүк технологиялаах көмөнү оҥорор. Биһиги перинатальнай кииммит бу бары эппиттэрин курдук элбэх хайысхалаах балыыһа иһинэн үлэлиир буолан, ол аата многопрофильная больницаҕа үлэлиир буолан, төрүүр ийэлэргэ даҕаны, саҥа төрөөбүт оҕолорго даҕаны туох баар үрдүк таһымнаах медицинскэй көмөнү оҥорорго условия барыта баар. Онно ону барытын биһи аныгы ирдэбилинэн оҥоро олоробут. Көмөнү оҥоро олоробут. Биһиги перинатальнай кииммит 160 койкалаахпыт, 500 үлэһиттээхпит, 16 отделениелаахпыт, онтон үс амбулаторно-поликлиническай отделениелаахпыт. Ол курдук биһиэхэ медико-генетический центр баар, отделение вспомогательных репродуктивных технологий диэн отделение баар, ЭКО оҥорор отделение, уонна отделение антенатальной охраны плода диэн отделение баар. Ол отделениеҕа ти республика үрдүтүнэн врожденные пороки развития буллахтарынан эбэтэр онно подозрение баар буллаҕына ол отделениеҕа экспертнай исследование ыыталлар. Он Аха. Вот эти көрөөччүбүттэн ыйытыы киирбитчи, манна аппеттиэххэйин, бу генетическэй анализ ийэ буолаары сылдьааччыларга хайдах буоларый диэн ыйытар. Ийэ буолаары сылдьар бу сылдьар дьахталларга пренатальный скрининг диэн бар. Ол эбэтэр кини бастакы скрининговый срогугар биохимический анализ ылаллар, хаан ылыллар, биохимический анализ оҥоһуллар уонна экспертный УЗИ исследование оҥоһуллар. Ол онтуката барыта үчүгэй буоллаҕына, дальше туох да оҥоһуллубат. Онтон онно туох эмэтэ подозрение бар буоллаҕынан, в дальнейшем уже генетическое исследование барыан сөп. Онтон барыларыгар скрининг курдук генетическое исследование оҥоһуллубат. Показаниялаах эрэ буллаҕына. Онтон бу ийэ сылнаан, опсанан ийэ буолаары сылдьар кэрэҥ ардар доруобуйаларын туругун хайдах туохха болҕомто ууруохтаахпыт диэн ханыгытый? Ото бу кэнники сылларга бу ийэ буолар дьахталларга туох сахарный диабет уонна үрдүк давление наһаа элбээтэ. Ол ону көрүнүөхтэрин наада. Уже беременностэрин эрдэттэн былааннанан оннук сорохтор даже билбэттэр ол оннук бэйэлэрэ ыарыылаахтарын ону эрдэттэн билэн быһааттаран уже бэлэмнэнэн туох эрэ ыарыылаах буоллахтарынан тукайдарын эмтэнэн уже беременностэрин былаанныыр бириэмэлэригэр кинилэр оттон максимально маннык доруобай кэлиэхтээхтэр оччоҕуна эрэ беременностэрэ оҕо хайдыытыгар иһин барыта табыгастаах уонна беременностэрэ осложнениета суох ааһыа этэ. Сөп. Онтон оҕо доруобуйатыгар эмиэ отон тугу этиэҥ Оҕо доруобуйатыгар оттон биһи бастатан туран билигин бу ийэ оҕотун бэйэтин үүтүнэн аһатарыгар пропагандалыыбыт, ол өттүгэр улахан үлэни ыытабыт. Ол буоллаҕынан били ас эрэ курдук көрүллүбэт. Ийэ үүтүгэр олус элбэх оҕо доруобуйатыгар наадалаах эттиктэр бааллар. Ити вирустан, бактерияттан даҕаны көмүскүүр, оҕону көмүскүүр эттиктэр бааллар. Онон ити ийэ үүтэ аһылык эрэ буотах, оҕоҕо иммунитет кэнники олоҕун устатыгар балы иммунитета үчүгэйин буоларын туһугар ийэлэр оҕолорун хайаан даҕаны ити бэйэлэрин үүттэринэн аһатыахтаахтар. Ол өттүгэр улахан үлэни ыытабыт. Сөп, махтанабыт Татьяна Юрьевна. Көрөөччүлэрбит кыттыһан эрэллэр, WhatsApp ыйытыылара киирэллэр. Мантан эмиэ эппиэттиэххэйиҥ диэн. Микрохирургия өҥөтө баар дуо, холобура, тарбах иҥирдэригэр, сосудтарыгар оҥотторуохха сөп дуо диэн ыйытар. Оттон ити өҥөнү биһиги оҥоруохпутун син, ол гынан баран маршрутизация быһыытынан кинилэр бу иккис нүөмэрдээх республиканскай балыыһаҕа оҥоһуллаллар. Сөп. Кардиоцентрга сүрэҕинэн үһүс группалаах инбэлиит киирэн направлениета суох диэбит быһалаах. Аха, көрдөрүөн сөп дуо диэн ыйытар. Биһиги кардиососудистая кииммит билигин улахан аҥара экстреннэй өттүнэн үлэлиир. Ол иһин по рекомендации, допустим, врача уонна скорой помощи биһиги направлениета суох көрөн, приемное отделениебытыгар быһааран баран, быһааран баран балыыһа киллэрэр. А если так плановай көрдөрөөһүн поликлиникалартан, улус балыыһаларыттан направление ирдэнэр. Таайым 70 саастаах кардиостимулятор турбута манна харыстаныыта хайдах буолуохтааҕый диэн көрөөччүбүт ыйытар эмиэ. Кардиостимулятор харыстаныыта диэн сыл аайы холтер суточно ЭКГ баран олорор сиригэр эбэтэр биһиэхэ поликлиникаҕа кэлэн көрдөрөн барыахтаах. Итиэннэ бытовой көннөрү олоххо улахан электричество күүрүүлээх күүрүүлээх уот таһыгар сылдьара магнит магнит баар сиригэр олох сылдьыа суохтаах. Ол аата ити аэропортка ааһабыт биһиги контрол. Ол онно олох көҥүллэммэт. Итиэннэ холобур кэлин обследование барар буоллаҕына ымырты барара эмиэ көҥүллэммэт. Биллэн турар олус сорох случайдарга ол ымырты независимай ымыртыттан харыстанар кардиостимулятордар билиин бааллар. Ону биһиги эһилгэттэн ыарахан случайдарга туруорукпут. Сөп, махтанабыт. Салгыы барабыт. Консультациялы диагностикалыыр киҥэтиэбит Иннокентий Никитич Степанов биһиэхэ ыалдьыттыыр. Дьэ бу киин иһинэн медицина көмөтүн туһунан баһаалыста биһиэхэ эмиэ сырдатара. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Бу диагностика консультация киинин үлэтин сырдаттахха, ханнык баҕар балыыһаттан, оройуон киинин балыыһаларыттан хайаапка түһэр бастакытынан. Ол хайаапка түстэҕинэ, ол күнүгэр или хасыҥҥытыгар регистратура хоруйдуур ханнык күҥҥэ, хас чааска бу ыарыһах кэлиэхтээҕин. Ол кэлбит күнүгэр биһиэхэ клинико-консультативнай отделга 28 быраас үлэлиир, 22 специальноһынан. Онно кинилэр кытта тэҥҥэ республиканскай маммологическай киин диэн баар. Онно түөһүгэр проблемалаах дьоннор кэлэн көрдөрүөхтэрин сөп. Онно диагностаан бараннар бэйэлэрин бу отделение иһинэн эмиэ эпэрээссийэлиэхтэрин сөп. Стоматологияҕа билигин бу биһиги биир саҥа урукку сүрээммитин хаҥардаммыт үлэлэтэн эрэбит. Аутизм диэн кырдьык улахан ыарыһах оҕолор көннөрү стоматологияҕа хатаан барар кыахтара суох. Ол иһин наркоз нөҥүө биир сырыыннан тиистэрин эмтиибит. Сурдология киинэ диэн баар. Ол онно бу үһүс сыла буолла кохлеарная имплантация диэн туруорбуттара. Ол ити аппараты туруоран истибэт оҕолор истэр буолаллар. Уонна ити кииҥҥэ мэлдьи сылдьаллар. Аллергология отделениета баар, онно аллергияны ханнык туохха аллергиялыылларын быһаараллар уонна онон эмиэ эмтиэхтэрин сөп. Ити консультация өттүнэн ыллахха 25-30 тыһыынча киһи биир сылга киирэн таххаллар. Онно 90-тан 100 тыһыынчаҕа тиийэ приемҥа сылдьаллар. Онтон бу билигин этэр буоллахха, бу сүрэх киинэ арыллыбытынан биһи диагностикабыт улаханнык күүһүрдэ. Билигин аан дойду таһымыгар үлэлиир быраастар, биһи быраастарбыт улахан күүстээх аппаратуранан үлэлии сылдьаллар. Уонна ити ити киин арыллыбытынан билигин күннэри түүннэри күнүстэри 15 пуоһунан 28 специалист үлэлии олороллор. Онон 24 чааһы быһа кинилэр диагностикаҕа даҕаны уонна консультацияҕа даҕаны үлэлии олороллор. Планово кириллэр булла дии? Биһиэхэ Экстренный эмиэ бар. Экстренный эмиэ бар. Экстренный эмиэ бар, онтон планово киирэллэригэр ити хайапканнан. Ханнык нөмерге эрийэн хайыахтарын сөбүй, билсиэхтэрин сөбүй? Биһиэхэ билигин колл-центр үлэлии турар. 500 900 диэн нөмерге ыйыталаһаннар ыйыталастахтарына ити кинилэр ыйытыктарыгар хоруйдуохтарын сөп. Сөп, махтанабыт. Дьэ, оҕой махсаҥатан туолбут педиатрия киинигэр тиийэбит. Людмила Алексеевна Николаева биһиэхэ ыдьыттыыр. Людмила Алексеевна, дьэ бу киин. Кииҥҥэ оттон саҥа сүүрээннэр эмиэ элбэхтэр баа буоллаадьы. Үрдүк технологиялаах медицина көмөтүгэр, диагностикаҕа, эмтээһиҥҥэ барытыгар баһылыста биһиэхэ сырдатын аҕалаар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Оттон биһиги педиатрическай центрбытыгар 324 куойкалаахпыт. Биир кэмҥэ сэттэ операционнай үлэлиир, реанимация, отделение гравитационной хирургии диэн үлэлиир. Уонна оттон отделениеларбыт хирургическай уонна соматическай профильга арахсаллар. Оттон үксүн сүрээннэри оттон население барыта билэр. Оттон этиэхпин баҕарабын билигин биһиги центрбыт туох хас да хайысханнан федеральнай квотаҕа заданиенан үлэлиир федеральнай заданиенан. Ол курдук сердечно-сосудистай хирургияҕа, детскай онкологияҕа, туохха инженернай терапия, ревматологияҕа, нефрологияҕа уонна оттон билим итин аарбыт курдук туоха истэри үчүгэй гынар эпэрээссийэлэри оҥортуллар. Аха, уонна оттон этим этэ туохха травматология отделениетыгар элбэх киириини оҥороллор, элбэхтик үчүгэйдик тохтуур эпэрээссийэлииргэ патент ылыллан турар Российскай Федерация киинэ открытиеҕа уонна оттон туохха билим илиитэ атаҕа тостубут оҕолорго үчүгэйдик көмөнү оҥорорго. Онтон саамай билигин туохтуур кыра разрезтаах точечнай методы туохха барытыгар туттуллар, в том числе билигин биһиэхэ киэҥник неонатальнай хирургияҕа тэнийэн турар. Билигин кыра оҕолорго эндоскопический операцияны тыҥаҕа, ис органнарга оҥороллор. Уонна билигин соторутааҕыта конференция буолбута детская хирургия үбүлүөйүгэр. Онно буоллаҕына бүөргэ уонна туохха кишечникка маннык Россияҕа биирдиилээн оҥоһуллар эпэрээссийэлэри оҥорбуттара. Уонна оттон этиэм этэ туох билигин сердечно-сосудистая хирургия туохха отделениеҕа эпэрээссийэлэнэллэр перинатальный центрга төрөөбүт оҕолору сразу биллэхтэринэ көһөрөннөр сразу эпэрээссийэлииллэр практически туох новорожденный туохтан 18 сааһыгар эпэрээссийэлэнэллэр. Оттон биһиэхэ билигин биһиги центрбыттан федеральный центрдарга туохха улаханнык кыллыбатах эрэ түгэҥҥэ ытыллар. А так основной туохтарга барытыгар биһиги үлэлии олоробут. Челюстно-лицевой хирургия да буоллун, глазной да буоллун, пульмонология да буоллун, барытыгар барыта үлэлиибит нейрохирургияҕа эҥин хайа барытыгар баарбыт. Уонна бу 22 сыллаахха биһиги нэһилиэнньэҕэ чугас буоллун диэн билиҥҥи сүүрээҥҥэ сөп түбэһэммит амбулаторнай хирургия диэни арыйдыбыт. Онно билигин икки дневной койкалаахпыт. Ол оҕолорго, например, амбулаторно элбэх аналиһы хомуйбакка поликлиникаҕа кэлэр курдук кэлэннэр кыра проблемалары решайдылларын курдук. Онно били кыра искэннэр, кыра туох гемангиоманалары, иҥиннэри барытын эпэрээссийэлииллэр. Аха, уонна ол туохпутугар биһиги билигин бу саҥа ньыма туох лазерная хирургия. Аха, лазерная хирургия бу аҕыйах ноябрьтан аһыллыбыта, ол кэмҥэ уже отучча эпэрээһили оҥоһулунна. Онно сосудистар хирурдар үлэлииллэр, детскай хирурдар үлэлииллэр. Онно дальше туохтан сайдан баран иһи дии саныыбын. Онтон биһиги кроме стационарнай туох күннээҕи үлэн ордугуттан өссө выездной үлэнэн дьарыктанабыт. Билигин биһи быраастарбыт туох баар районнарга сылдьаллар, өттөн үрдүк үксүн арктическай районнарга бараллар. 15 район биһиги обязательно сыл иһигэр барабыт. Онно билигин бу хас да райоҥҥа параллельно бригадалар баран тураллар биһи быраастарбыт, медцентр быраастара. Махтанабыт. Национальнай медицина киинин сервиснай сулууспата биһиэхэ эмиэ ыалдьыттыыр. Бу эмтэн, томтон, хаантан саҕалаан онто быстах ити быраастар туттар тэриллэрин хааччыйытыттан хааччыйар сулууспа буолар. Биһиэхэ Оксана Панкратьевна Корякина кэпсиэҕэ. Баһаалыста дьэ сервиснай сулууспаҕа сулууспа үлэтин туһунан биһиэхэ сырдатар. Үтүө күнүнэн сервисная служба диэн бу эмиэ туспа сүрдээх туһалаах, наадалаах биһиэхэ балыыһабытыгар буолар. Бастатан туран манна сүрүн сыала, хадаачата диэн балыыһаҕа сытар дьоҥҥо условияны түүннэри-күнүстэри тэрийээһин. Манна барыта 16 отделение баар. Дириэктэринэн эдэр салайааччы Ершова Мария Гаврильевна буолар. Манна бааллар сүрүн отделениелар холобур аптека киирэр. Аптека бу сытар ыарыһахтарга эми хакаастааһына, эми оҥорооһуна, бэйэлэрэ туспа эмиэ холобур сылга 8,5 тыһыынча литр раствордары оҥороллор, 9 тыһыынчаттан тахха единица эмтэри оҥороллор. Бу сүрдээх эмиэ туспа улахан отдел буолар. Ону таһынан киирэр хаан отделение переливания крови диэн. Ол аата бу эмиэ операцияҕа оттон хаамай туттуллар материал буоллаҕа дии биологическай. Манна хаан ылааһына донордартан, хаан бэлэмнээһинэ, кыһыл хаан эрэ буолбакка манна оҥороллор эмиэ тромбоциты, плазма бэлэмнииллэр. Бу сүрдээх эмиэ улахан отделение. Ону таһынан сервисная службаҕа киирэр бу биһи балыыһабытыгар оттон туттуллар высокотехнологичный оборудованиелар буолла. Ол хакааһа, ол ылааһына, талааһына, ол оборудованиены бэйэлэрэ оҥороллоро, алдьаннаҕына ремонтууллара, бу эмиэ бу барыта манна сүктэриллэр. Ону таһынан бу сервисная службаҕа өссө кыра оҕолорго хаҥа төрөөбүт оҕолорго молочный кухня баар, ыарыһахтарга эмтээх астары бэлэмнээһин, прачечнай үлэлиир, мебель, оборудование ылааһына бу барыта манна сүктэриллэр. Сүрдээх улахан центр. Ону таһынан баар өссө эмтээһиҥҥэ киирэр буоллахха физиотерапевтическое отделение диэн манна холобур бу острый периодтарын ааспыт дьоннор именно физиотерапия көмөтүнэн эмтэнэллэр. Холобур, араас аппараттарынан, массаж көрүҥнэринэн, бассейн, холобур, быйыл хаҥа аһыллыбыта биһиэхэ инсульт кэнниттэн реабилитационнай отделение, бу ыарахаттар сүрүн эмтэнээһиннэрэ физиотерапия буолар. Уонна саҥа аныгы үйэ ирдэбилинэн биһиэхэ баар оҕолорго уонна улахан дьоннорго бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн төлөөн тураннар, холобур, быраас консультациятын ылаллар, араас диагностическай исследованиелары, анализтары бараллар. Ону таһынан кыра операциялар, холобур, полиптан хаҕалаан хаҥалыы сүрдээх ыарахан пластическай операцияҕа тиийэ оҥоһуллар. Онтука мен өҥө мен наада бөҕө буоллаҕа дии. Көрөөччүлэрбит ыйытыларыгар тохтоон аһыаххайыҥ. Операцияламмыт киһи направлениета суох киирэн көрдөрүнүөн сөп дуо диэн ыйытар биир көрөөччүт бу сүрэх-тымыр республикатааҕы киинигэр үгүс элбэх ыйытыы киирбит эбит. Манна эппиттиэххэ эрэ хойтон холбоспут көрөөччү буолан сөп. Бу вопроска именно ханнык эпэрээссийэ кэнниттэн уонна ханна эпэрээссийэлэммитинэн тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ бу эпэрээссийэлэммит дьон үксэ биһиэхэ бу билигин саҥа реабилитационное отделение арыллан турар. Онон бу Бу биһиэхэ сүрэх, тымыр эпэрээссийэлэрин ааспыт дьоннор уонна оттон ити инсульт кэнниттэн дьоннорбутугар бэйэбит бу отделение бэйэбит балыыһабытыгар саҥа реабилитационнай хайысха арыллан үлэтин саҕалаата. Бу сурдология өттүттэн ыйытыахпын баҕарабын диэбит биир көрөөччүбүт инбэлиит үһүс группалаах сааһыран эрэр кини истибэтэ наһаа бэргээтэ. Маныаха национальнай медицина киинигэр хайдах көрдөрүнэ кэлиэхпитин сөбүй диэн ыйытар. Мин эппитим курдук улуус киин балыыһатыгар тиийэн эттэҕинэ, кинилэр быраастара биһиэхэ заявка оҥордоҕуна, ол күнүгэр или хассыныгар ол заявкаҕа хоруйа тиийэр. Онно күнэ уонна чааһа ыйылла сылдьар буолар. Ханнык күҥҥэ кэлэн бу сурдологка кэлэн көрдөрөрө. Махтанабыт. Нефросклероз диэн бүөрдээх кэрэ аҥар чүөчэ сатаан оҕолонуон сөп дуо диэн ыйытар. Нефросклероз диэн. Оттон ити хатаан оҕолонорун, оҕоломмотун маннык телефон нөҥүө киһи кыайан баһарбата буолуо, кини көрдөрүөн наада. Уонна консилиум игин тэрийэн нефролог быраастары кытта тэҥҥэ көрөн биһи баһарыахпыт. Кини бэйэтин бырааһыгар бастаан көрдөрүөн наада. Сөп. Митральный клапаннаах ыарыһах сылга хаста эмтэниэхтээҕий диэн ыйытар. Клапаннарын уларыппыт дьоннор учуокка тураллар. Биһиги поликлиникабыт ол улуустарга уонна куоракка баар дьону сыл аайы ыҥыран бэрэбиэркэлиир. Биллэн турар, бастакы Учуот уонна быраас көрөөһүнэ диэн улууска эбэтэр городской поликлиника бэйэтигэр буолуохтаах. Ол клапаннарын уларыппыт дьоннор аан бастакы ирдэбиллэрэ диэн бу хааннарын убааһынын бэрэбиэркэлээһин, онно сөптөөх эмэ анааһын, онтон сүрэхтэрин узилаан, ол ону клапаннарын градиенын бэрэбиэркэлээһин буолар. Онон сылга үстэ, түөттэ. городской бэйэтин поликлиникатыгар эбэтэр улуус поликлиникатыгар сылдьыахтаах. Сылга биирдэ, максимум иккитэ биһиэхэ поликлиникаҕа кэлэн көрдөрүнэн, наада буоллаҕына госпитализацияланан, наада буоллаҕына соҕуруу телемедицинскэй консультацияны баран, оннук сыл ахсын көрдөрө сылдьыахтаах ыарыһах. Сөп, махтанабыт. Сүрэх уустук кэһэллитин эмтиир, хирургия көмөтүн эмтиир отделениеҕа сылдьыппыт. Онтон видео көрөн аһарыҥ. У меня перенесенная инфекция была коронавирусная, очень сложно перенесла, и вот после этого я стала замечать, ну, одноразово как-то было немножко так, а в этом году вообще участились приступы. Я обратилась к кардиологу, к нашему в Покровске, меня назнач... отправили сюда, в Якутск. Вот через этого кардиолога я прошла полностью обследование, прохожу, вернее, еще. И вот поступила в, эту, в это отделение, чтобы подготовиться к операции РЧА. Настрой боевой. Вчера доктор приходил, сказал, все будет хорошо, мы оперируем и таких, и таких, и таких. Потом посмотрел на меня и говорит, и вас тоже, и поэтому я успокоилась. Ну, конечно, это отделение, как сказать, супер отделение. Когда я сюда попала, оборудование, наш персонал вообще добрые такие, хорошие. Девочки очень отзывчивые, добрые, спокойные, отвечают хорошо, когда просишь что-то. Аан бастаан 2010 сыллаахха ыалдьаммын бу анараа медцентрга операциялэммитим, полостной операция. Ол кэнниттэн сүрэҕим ритма бу щитовидкабыттан сылтаан быйыл эмиэ кэһиллэн хаалбыт. Күһүн манна бу кардиоцентр холоро аһыллыбытын истэрмин онно кэлэммин направлениенан кэллэҕим дии. Улуус балыыһатыттан ол кэлэммин манна көрдөрөммүтүм, сразу онно кэлэн бараннар ити РЧА диэн ити сложная операция буолла. Ол онно бэлэмнии таарыйа бу кардиососудистый центр диэҥҥэ кэлэрдилэр. Манна хатамманантан бу коронографияҕа барыахтаахпын, оннуттан исследованиены бартан баран документ бэлэмнээн эрэ антах федеральный туох ыыталлар быһыылаах. Оттон бу маннык центр аһыллыбыта мин көрдөхпүнэ холобура алдьархай наадалаах быһыылаах уонна урукку балыыһаҕа сыппыппын курдук буолбатах. Ол аҕатын туохтаах тэрээһиннээх аппаратуралара барыта современнай, аныгы тииптээх уонна барыта бу манна бэйэлэригэр баар эбит. Көрөр-истэр туохтара. Онон үчүгэй баҕайы. Онно киһи манна кэлэн сытан тугун баҕар туохтук уонна главное то сыһыаннара киһиэхэ. Олорон ыалдьар киһиэхэ кыракый да наада Олус элбэх ыйытыы дьэ бу сүрэх тымыр өрөспүүбүлүкэтээҕи киинигэр туһуламмыт эбит. Дьэ биэрибит түмүктэрэ чугаһаан эрэр. Станислав Николаевич. Бастатан туран биһиги коллективпыт ааттан махтанабыт. Бу бүгүҥҥү передача кэлэн биһиги дьоммутугар сэргэбитигэр үлэбитин хамнаспытын кыратык сырдаппыппытыттан Оннуттан бу эппитим курдук бу национальный медицинскэй киин бу доруобуйа харыстабылыгар нэһилиэнньэҕэ оруола олус улахан. Манна биһиги олус элбэх былааннардаахпыт. Бу эппит былааннарбыт бу трансплантацияттан аҕалаан клеточнай технологияны киллэрээһинтэн бу хайытыыта суох эпэрээссийэлээһин өҥөлөрүн элбэтээһин оннуттан бу экстракорпоральное оплодотворениебытын оннуттан бу сүктэриллибит туох баар эппиэтинэһи сүгэргэ биһиги специалистарбыт, кадровай потенциалбыт баар, саамай улахана диэн, саамай күүспүт диэн онно сытар. Манна бу биһиги специалистарбыт бу хаҥа оборудованиеҕа, бу үрдүк таһымнаах оборудованиеҕа үлэлиир бэлэмнээхтэр, уонна оттон үлэлиир таһымнаахтар. Онтуктарын барын туһанаммыт оттон бу дьоммутугар-сэргэбитигэр туһаны элбэҕи үчүгэй оҥоруохпут диэммит оттон эрэннэрэбит уонна махтанабыт. Махтанабыт. Татьяна Юрьевна, оттон бу көрөөччүлэрбитигэр, ийэ буолан баҕарааччыларга, кэрэ аҥардарга бэйэн баҕа санааҕын, уонна да сүбэлэргин, рекомендацияларгын биэриэҥ дуо? Отто биһи бу телевизорынан көрөөччүлэргэ барыларыгар быраас буоларбыт быһыытынан, то, конечно, доруобуйаны баҕарабыт. Онно оттон чуолаан бу ийэ буолуон бэлэмнэнэр, баҕарар дьахталларга мин бастатан туран били маарын эппитим курдук эрдэттэн бэлэмнэнэн доруобуйаларын көрүнэллэригэр баҕарабын уонна оҕолоннохторуна оҕолорун сыл курдук бэйэлэрин үүттэринэн аһаталларыгар баҕарабын. Людмила Карина? То мин этиим этэ дьолан тураммын, конечно, хас биһиги республикабыт олохтоохторо оҕолоро доруобай буолалларыгар, онно биһиги оҕолорбут үчүгэйдик доруобайдык төрөөбүт оҕолору. харыстыырбытыгар эчэйбэттэр, оҕолор эчэйбэттэригэр, бытовой травма ылбаттарыгар уонна туох көрүүтэ суох сылдьыбаттарыгар основном профилактика детского травматизма диэн этим этэ уонна оттон билигин тугунан суохтаан билигин грипп острый респираторнай ыарыы элбээн турарынан этиэхпин баҕарабын туһаайан эдэр маамаларга оҕолоргутун мээнэ элбэх киһилээх сирбиэтигэ илдьэ сылдьыман торговый центрдарга эҥин оҕолоргутун элбэх инфекцияҕа подвергайдааман уонна оттон ыалдьыбыт буоллаҕына оҕо ыалдьыбыт буоллаҕына вовремя көмөнү оҥороргутугар. Оксана Панкратовна. Оттон мин баҕарыам этэ эрдэ кэлэн ыарыыны тарҕаппакка эрэ эрдэ кэлэн биһиэхэ медицина киинигэр кэлэн көрдөрөргүтүгэр. Алквиат Валентинович. Мин эмиэ бары этиилэргэ кыттыһабын уонна республика олохтоохторугар баҕа этиэх баҕарабын бары доруобай буолалларыгар уонна ити кэнники этиллибитин курдук үскөтүн ыарыйдахтар ыарыйдаххытына өр кэтэспэккэ сөбүгэр кэмигэр уже көмөнү ыларга дьулуһуохха наада диэн. Мин бу көрөөччүлэргэ этиэм этэ төрдөн сааһын туолбут киһи ааспыт киһи бэйэтин доруобуйатын илиитигэр тута сылдьыахтаах. Ол курдук оннук дьоннор биһиэхэ элбэх вопрос киирдэ маннык эһини быһа диэн направление туох кэлиэхпитин сөп дуо диэн ол сыыһа соҕус өйдөбүл буолуон сөп тоҕо диэтэххинэ ити бэйэҕит балыыһаҕыт иһигэр элбэх даннайдар сыталлар ол иһин бэйэҕит бырааскытыгар тиийэн направление ыллаххытына ол даннайдар барыта биһиэхэ быраас көрөр бырааска олус наадалаахтар онон бэйэҕит бырааскытыгар тиийэҥҥит направление ылаҥҥыт биһиэхэ туох да уочарат суох иккис күнүгэр бу хоруй тиийэр заявкаларыгар Биэрибит бүтэрэ бу тиийэн кэллэ. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн олус көхтөөхтүк кыттыбытыгар махтанабыт. Ыктабла бырастарбыт эмиэ бүгүн кэлэн биһиэхэ сүбэлээбитигэр, сэргээбиккитигэр махтаныаххайыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, кэлэр биэригэ көрсөххө диэри чөл буолуҥ.